Næste sætter for kvinderne, der har vi med nummer 2 fra Norge, Kristine Hjembo. Vi har også Ejnar Kassel med nummer 8 fra Færøerne. Og med nummer 8 fra Danmark, Emma Ross. Nummer 2. Denne gang fra Norge, Kristine Hjembo. Og hun spillede med nummer 8. Det gjorde de så begge to. Denne gang skal vi til Færøerne. Heilt rætt, Einar. Ja. Hvussu stór æra er hetta? Hetta er ein stór æra. Hetta er ikki væntað, slett ikki. Og silvur í kappingini, hvussu stórt var tað? Fantastiskt. Ergiligt, at vit ikki spældu betri í dag, men viss man bara hugsar um dystin í gjár, so er tað heilt fantastiskt, ja. Henda kappingin og hesin prísurin, tað gevur tær brell upp á meira? Sjálvfylgiliga, ja. Hjartaliga góða eydnu. Takk fyri tað.